Oke. Jadi kali ini kita bahas atau tutorial lagunya Andra and the Backbone. Judulnya Hitamku. Jadi saya akan memberitahu sedikit tutorial chordnya atau kunci gitarnya yang asli. Sama yang saya kasih tahu yang aslinya dulu, Andra itu mainnya di mana, terus backing gitarnya mainnya di mana. Jadi kalian pakai kapu, tutup di fret 4. Harusnya dia main dari F Chris di sini, ya. Tapi untuk yang main aslinya ambil dari D. Oke. Jadi dia cara main begini. Kalian ambil kunci D-nya dulu. Tapi yang tali satunya kalian buka aja. Jadi begini. Sama telunjuk kalian di F Chris-nya. Ya, aturnya dia begini. Tapi ini kalian buang. Jadi dia begini. Ini yang dipencet itu tali 6 fret 2 dari sini ya. 1 2 fret 2 sama tali 3 fret 2 sama tali 2 fret 3. Sekali lagi fretnya hitungannya dari kapu yang ditutup ya. 1 ini 0 1 2 3. Begini. Jari manisnya tetap. Ini kalian pindah begini. E, tapi jari manisnya tetap. C, E. Sekali lagi. Kapu yang saya buka. Kita main di backing gitarnya. Sorry. F Chris, pindah ke G Chris, E, B. Thank you.
Selesai cukup. Kalau chordnya kurang jelas bisa diputar-putar ulang. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum.